No, no, no. Es esto, es que yo no puedo, yo no puedo, yo no puedo, yo no puedo. No puedo. Hola chicos y chicas, yo soy Becky y bienvenidos un día más a mi canal. Y como pueden ver, estamos aquí de regreso en un nuevo video. Y como podrán ver en el título de aquí abajo, venimos con un pequeño Rose versus canción de youtuber. Y bueno, los que me sigan hace un tiempito sabrán que subí un video anteriormente que se llamaba Rose versus Rose. Y les dije que si les gustaba, pues que comentaran abajo. Y varias personitas dijeron que sí, que traía la segunda parte. Pero dije, ¿por qué no traerla un poquito diferente, pero casi lo mismo? Porque sigo a bastantes de esos youtubers, ¿no? Así que más o menos viene siendo lo mismo, pero un poquito diferente, ¿no? O sea, son los mismos youtubers. Voy a tener que elegir, voy a tener que romper mi corazón en dos pedazos. Así que bueno, me quedo 1000 años, hacemos una pequeña transición y regresamos en un momentito. A ver, démosle, play. Vamos a ir viendo aquí las canciones primero. Rose. Siempre que me hablen feo, le doy bloqueo. Me gusta el baile, en serio me gusta el baile. Bloqueo, bloqueo. Bloqueo, bloqueo. Favorito, me sigue fascinando como se mueve, acercándome poquito a poquito. Se acuerda de mí cada vez que puede, cada que sale el cielo, cada vez que llueve. Le pido un beso y accede. Ok, va, ya, tranquila. Bueno, creo que en este caso voy a escoger el de bloqueo, porque ya había salido anteriormente, ya me puedo la letra. O sea, no ha salido hace tanto, pero aún así ya me puedo la letra, es súper pegadiza. Y el de Juan de Dios Pantoja, si me hubieran puesto me fascina, lo elijo sin pensarlo. Pero esta nueva que ha sacado es como que... por favor, qué cara más suculenta. De mujer, sacamos cuadernito pa' vender. Dicen que es un show de retardados, cámaras muy rara, con cara de rana. Que me tiño para ser igual que Leslie. Saber tu ubicación. Oh my. Esto es jugar sucio. Esto es jugar sucio. Ay, Dios mío, es que mire, me van a decir que no es perfecto. Ay, Dios mío, ay, Dios mío, ay, Dios mío, ay, Dios mío. No encuentro No me la puedo. todas las palabras para contarte mi... En este caso, el Rose de AM me encanta, o sea, está súper... Wow, es que me atrapó, o sea, sale Sophie. Ok, me quedo en este caso con me atrapó porque, o sea, la canción, la letra, todo, no sé, ay. La que manda aquí soy yo. No me importa si criticas, si no te gusta no me sigas. Gay, eres tremendo maricón, de la tiras de famoso. No, Arián, no me hagas esto, por favor. A ver. Maleta, voy a estar donde quieras para seguir bailando bajo la luna llena. A ver, ay no. Me voy a quedar con el Rose de la Divasa porque... No sé por qué, es que es la Divasa, o sea, ¿quién va a contradecir eso? De Arián es muy buena la canción, pero igual, o sea, a la Divasa por ahorita nadie le gana. Por ahorita Rose, nivel... Ya no soy viral, ¿qué me voy a inventar? Le pido a la gaseosa que saque otro comercial. De Kaeli me aproveché, me uní a Freeway para crecer los suscriptores. 16, diciembre mi favorito mes. Mi cumple celebré y en YouTube inicié. Y ahora mira, somos una gran familia. Yo no creía lo que veía. Creo que ya podrán haber visto. Ok, a Kevcho lo amo, pero en este caso me quedo con el de Kimberly porque la canción es súper hermosa. Además soy una seguidora de ella, me encantan los videos que sube. Ya. A ver, vamos a ver aquí la Mafe. Unos me preguntan que así como bien, que estoy flaquita, que no hay donde coger. Otros me gritan ya para de comer. Haz ejercicio, Dicen que yo soy mala. ¿Esto qué es? Ay, démosle. De mí nadie se salva. Sé que quieren mi cuerpo, de ellos no quiero nada. Dicen que tú eres mala, de ti nadie se salva. Creo que los que vieron mi video anterior al anterior, uy, qué buena explicación. Por si no lo han visto, pásense a verlo, que ahí explico un poco más. A ver, si llegaron a ese punto de video, que me comenten por favor. Ustedes saben la canción que, obviamente la canción que ganaría, o sea. Quítate ese highlight. ¿Qué será me vas a dejar? ¿Me estás diciendo enana? ¿Por qué no te agachas y me lo dices en la cara? El brillo que me da. No.
Es esto, es que yo no puedo. Es que ay no, sigue. Enamorada, la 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 la, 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 la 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 la. Díganme ustedes, si los ponen a elegir entre More y el Rose de Calle Poché, eso no se puede, señores, no se puede. Ay, ¿en qué lío me metí? ¿En qué momento dijiste, Becky? Vamos a grabar un video de canciones. Ya lo había subido y sufrí de una manera que ustedes no conocen. Y vengo y lo vuelvo a grabar. Es que yo soy así de especial. Me voy a quedar con el de Calle Poché. ¿Por qué? Porque amo a Calle Poché. O sea, Calle Poché, perfección, amor, love. O sea, hagámoslo otra vez. Me dicen Rayito, el youtuber más fiestero, al que no le importa nada mientras haya buena lana. Solo déjate llevar y siéntelo al ritmo de este dembow. Báilalo. ok, aquí sí, tranquilo. Con nosotros, tú solo déjate. Ok, aquí vamos a elegir a Rayito porque es que la otra canción no me la puedo. No sé, el Rose es otro nivel, o sea, pega con todo y creo que en ningún momento se defiende, ¿o sí? Rayito, my love, ¿ya? Decoraciones de niños en mi canal. Yo soy bien enfadosa, todo me sale especial. ¿Y cómo quieres que poste? Especial. Mi mandiles, sigas creyendo en mí. Y somos tú y yo, soñando con hacer nuestro canal siempre el mejor. A ver, vamos. Ay, tengo una duda existencial. O sea, es que no me lo pienso ni dos veces, mis pastelitos. O sea, miren, es perfección pura, o sea, es otro nivel, ¿no? Así que, Nancy, te quedaste con una cara que yo sí te doy consejos. Cuenta de dónde sacas dinero para viajar tanto en avión. Que si esto es un trabajo, no, pues te lo digo, no le van. No sé qué no debo, cuando a mi lado ya hay alguien más. Nancy Loaiza, su Rose, no sé, es un Rose que creo que está entre el top. O sea, miren, aquí está la Divasa, aquí está Calle Poché, aquí está Sofía Castro y creo que por aquí viene Nancy Loaiza, o sea, ¿ya? Así que sí, Nancy Loaiza, my love. Que comentas mal, pero igual lo ves. Botonet. Todo el mundo quiere botonet. Todo el mundo quiere ver videos de botonet. No sé para qué lo ves si no te gusta como es. Que soy muy exagerado, patético y que Ya llegaron las niñitas de cristal, como hicieron para unirse y explotar. O los opuestos que juntos van a brillar, nos unimos para darles de qué hablar. Ya llegaron las niñitas de cristal. Las niñitas de cristal, otro nivel. Amo a Botonet, es como mi crush, nivel, no sé, de YouTube. Sí, también, pero no sé por qué me acerco tanto a la pantalla. Hola. O sea, gana las niñitas de cristal porque es una canción que es súper pegadiza. La primera vez que la escuché, creo que al siguiente día ya andaba cantando ahí. No, el mismo idioma, no sé qué estoy diciendo, pero sí. Y sobreactuado. Cuéntanos. Y 1. Escoja un No, tema para absurdo, algo sin sentido y sin gracia de seguro. 2. Exagera tu voz. Rodríguez y le dimos Fau Fantástico para gozar. Todos de pie, acompáñenme con las palmas para todo el mundo mundial. Como dice este dice, matraca para arriba, matraca para abajo. Ok. La matraca, o sea, la matraca es otro nivel. Es que es una canción súper rara, pero es súper buena, o sea, Ami. Mostraste y por eso más siénteme. Lo que me hago detrás del cabello es demasiado horrible. A mí no me soportan, ay pero qué terrible. Soy mala perdedora y poco femenina. Me compran el glamour. ¿Qué? Y bueno, chicos, creo que iremos dejando por aquí el video. ¿Por qué? Porque ya se terminó. O sea, no sé cuánto voy a durar eso. No sé si voy a poder ponerlos todos porque dura bastante. O sea, llevo ahorita grabando 20 minutos. Y aparte porque hablo demasiado, así como estoy haciendo ahorita. Así que nada, chicos, espero que les haya gustado el video. No olviden suscribirse, darle like, seguirme en mis redes sociales que las tendrán por aquí abajo en la descripción. Seguirme en mi Musical.ly, activar la campanita. Uy, cuántos anuncios. O sea, antes en YouTube yo solo decía y nos vemos en la próxima, chao. Pero ahora con que no actives la campanita, con que no me sigas en... Sí. Pero nada, chicos, nos vemos en la próxima. Chao, chao, chao. Chao, chao, chao.